Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ педагогсене чысларӗҫ. Ҫулталӑк учитель ята Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулта ют чӗлхе вӗрентекен Екатерина Владимирова тивӗҫрӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ учительсен методика хатӗрленӗвне, вӗсем интернетпа мӗнле усӑ курнине, уроксене мӗнле шайра ирттернине, ашшӗ-амӑшӗсемпе пуху мӗнле йӗркеленине тӗрӗслеме май панӑ. Иккӗмӗшӗ педагогсене уҫӑ калаҫура тӗрӗсленӗ. Етӗрнери Хуҫа шкулӗнче 29 ҫул тӑрӑшакан Елена Албутова виҫҫӗмӗш тапхӑра уйрӑмах тӗплӗ хатӗрленнӗ. Жюри членӗсене тӗрлӗ йывӑрлӑхран мӗнле тухма пултарнине каласа панӑ. Чӑваш Енри социаллӑ педагог 2014 номинацире вӑл лауреат ятне тивӗҫрӗ. Пирӗн ӗҫре ситуацисем пулса иртеҫҫӗ. Ҫавӑн пирки пулчӗ ӗнтӗ ҫав ситуацинче хама мӗнле тытатӑп, учительсене мӗнле пулӑшатӑп, ачасемпе мӗнле ӗҫлетӗп, пӗтӗмпех ҫакна хам ӗҫе кӑтартса пама тӑрӑшрӑм. Ҫулталӑк учителӗ конкурса республикӑра 1992 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Ҫак тапхӑрта унта чылай педагог хутшӑннӑ. Вӗсем пурте ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫлӗ. Ҫакна паянхи мероприяти тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Хӑш-пӗр учительсем пирӗн питӗ пысӑк стажпа, ҫирӗмшер, 20 ытла ҫул ӗҫленисем пур. Теприсен икӗ-виҫӗ ҫул ҫеҫ стаж. Анчах конкурса ҫӗнтерни стажран килмест. Ҫак конкурс вӑл учитель хӑйӗн пултарулӑхне темиҫе минут хушшинче кӑтартса памалла. Урок пырать ҫур сехет. Ҫур сехет хушшинче камӑн кам та кам кӑтартма пултарать, кам та кам веҫех кӑтартма пултараймасть. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем марафонецсем пек лайӑх чупаҫҫӗ пысӑк дистанцисене. Вӗсем ҫултан ҫул ӗҫлесе результат кӑтартма пултараҫҫӗ. Теприсем 20 минут хушшинче тем те кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнтан та килет. Конкурса хутшӑнакансене пилӗк номинацире хакларӗҫ. Чӑваш Енри социаллӑ педагог ята Улатӑрти тӑххӑрмӗш шкулта ӗҫлекен Наталья Нажалкина тивӗҫрӗ. Психологипе педагогика реабилитацийӗн тата коррекцийӗн центрӗнче тӑрӑшакан Сергей Педюсов чи лайӑх психолог-педагог пулса тӑчӗ. Чи лайӑх класс ертӳҫи номинацире Комсомольски районӗнчи Тукай шкулӗнче вӗрентекен Гузель Хайртдинова пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Воспитательсене те палӑртрӗҫ. Ҫӗмӗрлери ача садӗнче тӑрӑшакан Татьяна Тетерова чи маттуррисен йышне лекрӗ. Ҫулталӑк учителӗ ята вара Ҫӗнӗ Шупашкарти пиллӗкмӗш шкулта ют чӗлхе вӗрентекен Екатерина Владимирова тивӗҫрӗ. Ӑна 150 000 тенкӗ памалли ҫинчен калакан сертификатпа чысларӗҫ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.